Chers amis, bonjour et bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Aujourd'hui, sortie à la chinoise. J'en avais déjà fait une avec vous. Aujourd'hui, on a prévu d'aller donc à la campagne, dans les montagnes, au niveau d'un endroit où on me dit que les paysages étaient beaux. Et on va se faire un poulet sauté au feu de bois ou un truc comme ça. J'ai pas bien compris ça, on va voir. Sur place, tout simplement. Et du coup, comme ça a l'air plutôt prometteur et qu'on y va entre amis, et bien j'ai décidé de vous prendre avec moi pour vous emmener bien découvrir ça. Ce sera une des dernières petites sorties que je ferai ici en Chine avant de rentrer en Thaïlande, en passant par Nanning d'abord, donc jeudi. Et vendredi, on sera de retour en Thaïlande à Pattaya, donc j'en profite pour vous montrer un maximum. C'est parti. Et nous voilà arrivés. Alors j'en ai profité pour manger un bol de riz sauté, du riz sauté aux œufs avec un petit piment là parce que j'avais trop la dalle. Et parce que le repas c'est pour ce soir en fait. On va être là, il est 14 h, on va être là jusqu'à peu près 18-19 h. Et maintenant on en profite. Alors il y a les mamies là qui sont dans le, comment ça s'appelle, dans la salle qu'on a réservée et qui chantent. Je sais pas si vous les entendez dans le micro, mais bon, c'est karaoké encore une fois. Et nous personnellement, on se met sur le côté de la rivière avec les gamins pour jouer un petit peu et profiter vraiment de l'environnement. L'air est très très bon, il fait toujours un petit peu chaud, mais on est vraiment dans un autre monde quoi. C'est tellement zen, ça fait plaisir, ça fait du bien. Et pour revenir sur une des vidéos récentes où quelqu'un me disait oui, on utilise encore beaucoup la monnaie en Chine et que le paiement sur WeChat c'est pas aussi utilisé que ce que tu laisses croire. En tout cas, je sais pas pour les autres régions, mais pour nous ici dans le Guizhou, on était là juste à l'instant, on voulait acheter des glaces et puis nos amis, là il y en a aucun qui avait de la monnaie sur lui quoi. Ils disent est-ce qu'il y a quelqu'un qui a de la monnaie, parce que nous on a que WeChat, on a que le téléphone pour payer quoi. C'est pour dire à quel point l'argent liquide disparaît vraiment de manière drastique, en tout cas sur ces 12-24 derniers mois, ici, au moins, en tout cas dans la région du Guizhou et particulièrement la ville de Guiyang. Et nous voilà donc après un petit tour, on va se remettre en route vers le resto auquel ils sont en train de préparer les plats. On leur a demandé de servir à 6 h, je sais pas quelle heure il est, mais on va être à peu près dans les temps quoi. Les Chinois mangent assez tôt, hein, j'en ai déjà parlé, mais bon, voilà, on va essayer de rentrer. On a fait quelques kilomètres quand même là, mais ça vaut le coup, regardez-moi ça quoi, on est dans un autre monde quoi, on est vraiment dans un autre paysage, dans un autre, l'impression de changer de pays avec 1 heure et demie de route et puis on est vraiment ailleurs.
Et voilà, le soleil commence à se coucher. D'ailleurs, je vais vous le montrer un petit peu, ça fait des belles couleurs hein, d'ailleurs. Et on a fini de manger, on est complètement rempli comme vous pouvez vous douter avec tous les plats qu'il y avait. C'est reparti pour un retour à la maison.